Oke guys, jadi ini aku mau mereview slime. Ini slime buatan aku ya. Tada, ini slime aku buat dari clay. Tuh teksturnya kayak gini. Ini warna hijau. Aku buatnya sebentar sih. Yang lama itu mainnya sampai berjam-jam guys. Tada, kita keluarnya ya. Bagus guys, sampai bersuara. Sorry ya tanganku kayak gini, soalnya emang kayak gini. Nih kita main dulu aja. Tuh. Ini kita bisa tambah air guys, walaupun udah bagus kan kita tambah air lagi sedikit aja. Tinggal ngeruguk. Tuh lihat, bagus kan guys. ASMR slime, hahaha. Oh iya guys, menurut kalian slime aku kalau dijual cocoknya harga berapa guys? Komen ya. Perasaannya kita masih di rumah ya. Bagus. Menurutku sih ini bagus, tapi nggak tahu menurut kalian. Nggak tahu pendapat yang lain. Nilai dong guys slime aku. Mata padat mah yang Nilai ya guys ya. maksudnya dirias ya. Ya. Iya gitu. Ya udah, makasih udah nonton. Bye.